Зындгонд амалхъом адӕймаг ӕмӕ меценат Боллоты Таймураз абон бӕрӕг кӕны йӕ 70 азы юбилей. Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтдзинӕдты дыккӕгӕм къӕпхӕны орденӕй йӕ схорзӕхджын кодта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Боллоты Таймуразӕн йӕ юбилейы фӕдыл раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Боллоты Таймураз у курдиатджын разамонӕг, ууыл дзурӕг у йӕ ӕнтыстджын архайд, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Афтӕмӕй разамынд кӕмӕн лӕвӕрдта, ахӕм куыстуат «Балтика» бацыд бӕстӕйы егъаудӕрты хыгъдмӕ. Уӕдӕ цы промышленнон куыстуат сарӕзта БТК Групп, уый та Уӕрӕсейы нымад у уӕлдӕр технологитӕй кӕм пайда кӕнынц, нырыккон ӕмвӕзадыл чи кусы, ахӕмыл. Боллоты Таймуразы хъару ма ӕххӕссы ӕхсӕнадон архайдыл дӕр. Тынг узӕлы рӕзгӕ фӕлтӕрыл, уӕлдайдӕр та Ирыстоны фӕсивӕдыл, фӕлӕ йӕ хӕрзаудӕн куысты кой Боллоты Таймураз арӕх нӕ фӕкӕны. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы орденӕй.